Çamaşır makinamız boş, Siemens ürünlerde torş uçlu anahtarlar açıyor çoğunluğu. Şu anda halihazırda makinamızın kapağını açmış bulunmaktayız. Bundan sonrasında bütün aksesuarları söküp kazanı yerinden çıkaracağız. Videoyu biraz duraklatıp tekrar devam edeceğim. Kolay gelsin. Hadi. Halihazırda bu çalışıyordur galiba. Bunu deneyeceğiz. Denemeden bunu koyamaz. Kazanımızı sökmüş bulunmaktayız. Şimdi motorumuzu çekelim.
Motorumuzu da söküp tamamladık. Zannedersem bu motorun kömürleri de tamamen bitmiş. Şimdi motorumuzu buraya koyalım. Biz hali hazırda. Lokmamızı arkadaşımıza verdiğimiz için ödünç olarak şimdi eve lazım olan camlardan bir içerisiyle lokmamız getiriyor. Ama anahtarımız inşallah uyacak. Geçici olarak ilk lokmamızı almamız gerekiyor. Evet arkadaşlar lokmamızı bulduk. Evet. Bundan sonraki aşama bileği değişim olacak. Videolarımızı beğenip likelamayı unutmayınız lütfen. Bileği değiştikten sonra şu gördüğünüz bilye. Bu zannedersem arka bilyesi. Arka bilyesi sağlam bir şekilde duruyor. Ama tabii biz bunu da değiştireceğiz. İç bilyelerini önce kazanımızı keseceğiz. Gördüğünüz gibi kazan ikiye ayrılacak. Şu bağlantı yerlerinden. Bu ikiye ayrıldıktan sonra biz yeni bilyemizi takacağız. Yeni bilyelerimizi taktığımız zaman makinemizi tekrar kullanmaya elverişli hale getireceğiz. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız lütfen ünlü İlhan Ünlü Furkan Emin Teknik kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinize teşekkürler diliyorum. İyi günler.